Tapi degil kerah perut kerah pedal dia tak jong juga. Supaya orang kita orang tua lah rasa kerah perut. Walau budak, walau orang muda royak benda baik duk tak jong situ. Dia dah rasa kata makan nasi lecek dulu. Ha, dia tubik dulu kena dunia, kena matahari dulu pada budak tu. Walau benda baik, walau benda comel budak royak duk buat gerih kerah cara dia. Tak jong turut. Sebab dia rasa kata dia lah orang pandai, orang reti, orang bijak. Ha, padahal budak lah ni reti belakang dah. Tak jauh juga. Jenis tak jauhnya lagu tu. Keras tara mana dah. Ha, tapi sama tara kita nak dengar cerita yang Tuhan nak buka lagi Rusia, Yahudi kepada Nabi Muhammad ni. Nah, ha, atau Nasara, terbaiklah kita mari ngaji tajwid dulu. Ala-ala qada hila-hila alung. Kerana kita duk baca sia-sia malam dah. Nah, supaya tetapi alhamdulillah sapakat waladhdallin. Ikhfa dah tak ikhfa? Duk dia selama ramah ni dah. Ada tak kaya? Tak ada ha tu bau gagah sungguh. Izhar hakiki ada berapa tempat? Oh, pada dia duk mai hari-hari dengan dia keru dek. Tagi maya tu mai pula dengan dia. Bukan mai tamada wajib. Wak tamada keloloh tak sah mai. Ngabahing. Ha. Izhar hakiki ada berapa tempat? Ha, ada satu di siratal lazina an. Ha, tu nun mati jumpa dengan dan siratal lazina an'am dah jumpa dengan ai. Izhar Safawi dah berapa? Ah, mai tanya lagu tu pandai. Tak ada pandai dak duk mai hari. Pak kita pun umur kau banyak dah. Ha, dia nak sungguh tengok cek ke mari lagi yo. Dia payung. Ago nak meme kan subet tinggal tu. Tidak dia tak tinggal kan subet dia meme. Ni lah bemen ni lah cek bemen tu jangan nak bawa. Haji Mei dia ni, Haji Mei dengan Hajah Mastora dia ni. Tiga tak betul. Ha, cari duk mana pada lagi. Tak bertemu, tak apa cari duit gelap mudah bertemu. Ha. Duk mana selagi kaya kat Master, kat mana? Ya ada pak. Izhar Sawawi. Alhamdulillah tu sadah. Siratal lazina an'amta menjumpa dengan ta. Ha dah. Apa tu ghairil maghdubi alaihim. Ha tiga. Ayat ada empat mana selagi? Siratal lazina an'amta alaihim. Ha apa tu alhamdulillah. Ha ghairil maghdubi alaihim menjumpa dengan waw. Kena dia tiga ke dia. Ha tiga tepat. Izhar Sawawi hak nyata bahasa duk pipi mulut. Apa tu mak lazim kilmi musakal? Ada so di waladhalih. Hak tu mudah cek. Tapi dia tak cek pun dah jawab tak boleh juga. Ha tu ge pai kena sungguh hak tu be dah. Larak tak ada Fatihah kita tengok pun boleh jawab dah. Ha boleh jawab izhar tak ada, iqlaq tak ada, idgham tak ada. Izhar ada so ya hakiki izhar Safawi ada tiga. Ha ada di antara. Ha baiklah tengok dalam ni.